Tu chun ka che suh in, ama ho kei hi umna lhang langa um ahin, tu hin a in u ka ga phah in, chulai hi a in u ahin, lai hi gate um in. Hi ka lutna. A in chu hile, che ahin. Lai a hi, a in mun a hi ama hin. A khui jeng hin dukan mong chu abol hi deh pon. Ahivang a hi ong man lou hi la ta hi. Natoh jeng hi. A in chu che ahin. Chulai hi, a in chu. Sei sei nu chu hile, ama hi hitai. Khat vei hung kei yo, ang khat vei na lim nga. Khat vei hung kei tri tong. Ama hi hi. Tun lha hi ama toh, phat chomcha khat in kihoulim khom diu hin. Ban ban cha in vet diu tante. Khai, loite ho, tuni lha a hi, ana kiti na vangin, ama jong masanga kana hetsah lou jeh in, kiboi jin. Ading bang tah hi, kahung kihoulim thei hon lou ding ahin, ama jong thil dang dang toh ding anei jeh chun, avon khui ho, ana ve lha mai mai tiuvin. Ithemkhat ama jong hung ki-on thei lam teng le, ina tou khom uva, ina kihoulim diu hitan ti, ahipeh le avon khui ho, ga veu tin, akimanchahna, avon khuina chu che hin, sinthei umtah, pachat umtah, nungah ahin, ama hi, khenkhat gel hen lang le, hoiya training ala ham ti jong um maithei hin, ama hin training gun jong ana nei pon, ama akihambol jeh a hi, hichan a hi, ana bol thei ahin. Langkhat a gel ahile, pachat umin chuche ti louvin jong, mihem chu kihambol pouva ahile, thil ijakai hi alampi pi um e ti chu, ama a konin jong ga mudoh thei umin, hiche hi von akhui ding, hijat hi um nalai ahin, hiche hi ama hin, hichu ama chamtah a akhui a ajoh ti chu umlou u ahin, ajeh chu order, min abol dungjuia akhui a ahile order ho jong hi, iti ti ding ham, akhui seng lou ahi jeh a hi, chu hi avon khui ho hin, akhut them lheh jengin, nungah chapang cha ahi vangin, ama jong hi khut themna ban ban chan khat khat ga ho tiuvin. Chujong hi design ho jouse jong hi ama hin, akisem thu ji ti ding hitan tin ahilou le, anei ding hon jong ahin choi uva, design ho alim avetsah uva, alim ahin choi bang bang uva chu, ama hin khuidoh jeng ahi. Chu hin tin ni, tua hi chu hung lahdoh lou lai u ahin, khat khat ga lah lha tho tiuvin, tilou le kachoi nai behseh jeh chun akimu hoi thei pon. Hiche hi, ahi kit in. Thum ahitan, ban ban cha hi ga ve ve hitiuvin. Hiche hi alin ahin, tua kha chu angana ahin. Design bol dan ho athem lheh jeng e. Pachat um lheh jeng e. Lin ahin. Hiche khu gupna hitan. Chujong ahin. Apon ho, anei ding hon, ahin kichoh jong umin aman anei ding hon, order bol dungjui uva, aman apon hi choh ji a, akhui ji ahin. Chuin tin, tengle hiche jong hi kit in. Jat jat na hoi lang lang a hung he koi le a iti jong hi khui lhep le tam. Te e. Ha boi. Ama khat na khui hi ijat jat na la ji ai. A design pu jong vang chu hi di ana. Langpi a hi aman lhom pen hi ijat na na khui ai. Aman lhom pen a 600 ho. Aman lhom pen 600 hi jeng na. Ahile aman tam pen chu la ijat na khui kha ta a. Man tam pen a hi. Man tam pen a hi. Sangkhol gown hi, a ve, simple gown ho sang ti hi chu tam pen. Oh. Gown ho jong khui ji ahin. Chu 4600 kikah ahi. 4000 chu sang pen a khui hin, 600 chu nem pen ti di dan ahi. Apon a quality in jong vang pu di hin, chu ho hi man cho ho chu hile, man tam jep ding, min pon hin kichoi ho chu le, lhom jep ding. Tua hi ti ma bang chi ho jong hi hui ding tamtah um nalai hin ma ong man le lan ta hi. Kholai jong vah man lou hel khom a. Ma hin natoh jeng hin pachat um lheh jeng in a machine chi ho jouse jong hi man. Hiche a von khuina ho a kona hi kito del, kito del a. Tila chu ama jong hi ana kipatna hi imacha ana hilou hi. Anu apa ana kichen til laiya machine ana kenpeh u chu ana koi, ana koi uva ama. Ta, ahung nunga doh phat na hi von halhal ho ana che a, ana khui, ana khui a. Chu hung thanom doh ngal vang lah phat na chu. Tabang jong hi kivahna thei hi ti ahin hetdoh phat ama jong. Pon pan tah hin bol hin bol a ahile. Hichan hi hung pha hin kipapi um lheh jeng in. Khatvei chu kana kihoulim jam hon dan in ama hin. Mi nahil thei dem, phat nanei thei dem, kati ahile, mi hil dan, ding dan ho chu aseiyin. Mi kahil sangin tavon kakhui a le kei kalap joi, mi kahil ding ahile, tamtah chu la kimu jou kit lou ding ahin mi. Mi themcha khat mi ni le thum ho bep hil chu kei kalap poi, hijeh a mi jong kana hil ji poi ana tin. Hijeh chun, ami chu lhompen a ama chun ga ngaichat dan vang chu seipoh jap dan chu hile, mi hi gup ma kona chunglang, gup le som kikah lah ho beh vang chu hithei le ti hi ama hin ana dei khat chun ahin. Hintin la, khatvei mong mong ma phat ong nei thei teng le, toumun in hoiten ana kihoulim u hitiuvin. Tua chu nong kijih doh kit hai, ana kibol loi loi dong. Ama hin toh ding khat nei nalai jeh a chu. Ma, all in ti bangin phat ong nei kum teng le, nikhat nom ten kihoulim ti o. Phat ong um thei teng le na, nin hehset lang na. Chan chu hihen lang khatvei dingin. Nidang teng le, phat ong um thei teng le, nom ten ma ong na kihoulimpi u hitiuvin, teng le koi tabang. Hitabang a khut thim, von khui a kivah nom, ahilou sum hol nom um ahi jongle, lampi gon thei u ahi ti jong chu, iga khetsah u hihen lang. Khatvei a dingin chan hin na ngai hitiuvin, neipi le viewers ho, hiche ka video alhung keiya neina vetpeh jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, teng le hiche video hi na vet masat pen hi a le lungset tah in subscribe eina bolpeh uvin lang, like jong hin bolpeh uvin lang, teng le amaban teng le itobang a hin thil kibol hen lang pan kila le hoithei ding ham ti jong chu nalunggel dan u jong comment langa nin sei dingin iga kitem uvin ahi. Kakipah e.